Felly, byddwn ni'n ceisio edrych ar faint mor enfawr yw'r Bydysawd. Ond cyn hwnna, rholiwch yr intro. Yma, mae gennym y Ddaear. Mae'r blaned Ddaear yn 12,742 km ar draws. Maint sydd i unigolyn yn ymddangos yn wirioneddol enfawr. Fodd bynnag, i'r raddfa'r Bydysawd, ond gronyn o dywod mewn anialwch enfawr. Mae'r Ddaear yn tua 150 miliwn kilomedr i ffwrdd o'r seren agosaf, yr haul. Mae hon yn mor bell fel bod golau hyd yn oed, y peth gyflymaf yn y Bydysawd, hysbys yn gymryd ychydig dros 8 munud i cyrraedd o'r haul. Yn y ffordd honno, byddech chi'n disgrifio'r haul fel 8 munud golau o'r Ddaear. Ond mae'n seren yn un o lawer yn ein galaeth. Ein galaeth ni yw'r llwybr lleithog. Yr amcamgyfrifwr ei fod yn tua 100 biliwn o sêr ac yn ymestyn 106,000 o flynyddoedd goleuni ar draws. Yr alaeth fawr agosaf at ein un ni yw'r alaeth Andromeda, a elwir hefyd yn M31, sydd 2,5 filiwn o flynyddoedd goleuni i ffwrdd. Amcamgyfrifwr ei fod oddeti triliwn o sêr gyda diameter o 220,000 o flynyddoedd golau. Gan ydym ni ddim ond yn gweld gwrthrychau wrth i'r golau ein cyrraedd, ac mae Andromeda yn 2,5 filiwn o flynyddoedd goleuni i ffwrdd, rydyn mewn gwirionedd yn syllu yn ôl mewn amser wrth i ni ei arsylwi. Mae hyn hefyd yn wir am unrhyw fywyd estron yn Andromeda sy'n edrych tuag at y Ddaear. Dim ond ers tua 200,000 o flynyddoedd, y mae'r ddyniolaeth wedi bod o gwmpas. Felly, ni fyddynt nhw'n gweld bodau dynol modern a gwareiddiad. Yr hyn byddwn yn ei gweld byddai Homo habilis, bod dynol blewog cynnar. Fodd bynnag, roedd Andromeda yn bwysig iawn i waith fyr y rwbyn. Wrth ar sylwi galeithau troellog fel M31, can fi rwbyn nad oedd rhywbeth yn iawn gyda'i gyflymder cylchdroi. Roedd yn ymddangos bod llawer mwy o mas na allem ei weld, na'i ganfod fel arall. Mater tywyll. Ar y bwynt hwn, amcamgyfrifwr bod tua 20% o'r Bydysawd yn fater tywyll, a bod tua 75% o'r Bydysawd yn egni tywyll. Gan adael ddim ond 5%. 5% o'r Bydysawd sy'n cael ei wneud o fater, y gallwn ei weld, a'i deimlo a ddeall. Cadarnhau dirgelion y Bydysawd ymhellach. Fodd bynnag, mae llawer mwy na 2 alaeth yn ein Bydysawd. A dangoswyd hyn yn glir iawn gan Nancy Grace Roman. Nancy Grace Roman oedd y menyw cyntaf i gael swydd weithredol gyda NASA, a hi oedd y pennaeth seryddiaeth gyntaf erioed. Fe'i gelwir hefyd yn fam Hubble. Roedd Roman yn allweddol wrth ddylunio telesgop gofod Hubble. Y telesgop gofod Hubble oedd y telesgop gylchdroi gyntaf, ac mae'n un o'r dyfysiadau fwyaf pwysig ym maes arsylwi'r Bydysawd. Digwyddodd un sylw sylweddol pan nododd ymchwilwyr a Hubble y telesgop mewn ardal o ofod a oedd yn wag yn ôl pob olwg. Ddim ond tywyllwch llwyr. Gadwyd y camera yn ddatgelu am 10 diwrnod, gan gasglu ychydig bach o olau, yn araf ond yn sicr yn adeiladu delwedd. Y canlyniad oedd hon. Delwedd Hubble Deep Field. Yma mae gen i 2 seren, yr un hon a'r un hon.
Gall yn dweud bod y rhain yn ser oherwydd ei gor-amlygu. Maent yn llawer yn agosach. Mae popeth arall a welwn yn y ddelwedd hon, pob manylun fach o olau, yn aleithau, miloedd ohonyn nhw. Yn y man bach hwn o'r awyr, pob un yn biliynau, os nad triliynau o ser, biliynau, os nad triliynau o fidoedd eraill. Ailadraddwyd yr arbrawf hon ers hynny, a phob tro, gweled ganlyniad tebyg. Mae'r golau o rhai o'r galeithau hyn wedi bod yn teithio ers dros 10 biliwn o flynyddoedd. Amcangyfrifwr bod y Bydysawd ei hun tua 13.7 efallai 13.8 biliwn o flynyddoedd oed. Felly mae'r golau hon wedi bod yn teithio tuag at y ddaear am 2 treian faint o amser mae'r Bydysawd wedi bodoli. Pan dechreuodd y golau hwn ar ei daith, ni fyddai'r daear hyd yn oed mynd i ffurfio am 5.5 biliwn o flynyddoedd arall. Ac nawr mae'r golau hwn yn ein cyrraedd. Wedi arsylwi gan ddynoliaeth, ychydig mwy na mwnciod gyda sgidiau, yn glynu wrth graig fach sydd yn saethu trwy'r goddod am 30 km yr eiliad. Grŵp o archesgyrbion sydd wedi bodoli am bryn amrantiad llygad ar raddfa'r Bydysawd, sydd wedi bod yn syllu tuag at y llanast anhrefnus hardd hwn ers miloedd o flynyddoedd yn ceisio gwneud unrhyw synwyr ohono. Grŵp sydd yn yr amser hwnnw wedi mynd o dynnu luniau yn yr awyr yn adrodd straeon am dduwiau a boestfelod, i un sydd bellach yn syllu yn ôl mewn amser i bron y wawriad o bodolaeth. Ac yn anffodus mae hynny yn ddod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am gwylio. Please rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!